Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving and petition of Rosalia Asense, offered by Janet. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana R. Clarete for Cassie Kyle Clarete's positive result in her nursing board exam. Thanksgiving and petition offered by Sis Mila Rubio and family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin R. Eifert and Robert Jr. Eifert. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio. Thanksgiving offered by Sis Nene del Rosario and family and Miss Shirley de la Fuente. Birthday blessing of Sean Robredo Harry, offered by Harry Robredo. Birthday blessing of Nitz Abio. For the gift of life of Mary Naina Melis, offered by Llantero and Decena family. Special intentions for complete healing and fast recovery of Father Luan Harsha. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Sis Te Bahamonte. For complete healing of Eleanor Pan, offered by Emily Velasco Relucio. Prayer for protection, safety, and financial blessings to Arnaldo II, Cindy Carmen, Arnold Corby Bunyag, Maria Faye Donna Viel, Maria and Jerome Rodriguez, offered by Sis Benang. For divine intervention of land dispute at Salugon, Hilabago, Pawili Lidong, offered by Sis Nene del Rosario. For good health and for recovery of Leti Robredo and family. For fast recovery of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. For complete healing of Ernie Rubio, offered by Arnel Rubio. For safe travel to Dubai of Mary Jane, Virgie, and Christine, offered by Llantero and Decena family. For the eternal repose of all departed souls of CRC and LFFC members. For the souls of Arnaldo and for all souls in purgatory, offered by Sis Benang. For the souls of Maria, Jesus, Pantaleon, Reynaldo, Delphine, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For the souls of Doris, Charles, Leslie, Paz, Rosa, Reynaldo, Ellen, Elmer, Ramon, Titoy, Faustino, and Fe, offered by Perfecto family. For all souls in purgatory, offered by Nitz Abio. For the soul of Estelita, offered by Arnel Rubio. For the soul of Virginia and for all souls in purgatory, offered by Sisdel. For the death anniversary of Milagros, offered by Vanji Alano. Ngunyan po ang ika-23 na Domingo nin taon. Ang tema, ang tamang paggamit kan kadunongan. Gamiton niya to ang kadunongan sa pag-ibunin karahayan, ang dunong sarong balaog ni Diyos, na dapat niya tong patalubuon asin gamiton para sa pagpahiling nin karahayang buot. Magkasararo kita sa selebrasyon nin Eucharistia, idulot ang satuyang mga pamibion, tanganing ang mga balaog na itinaon ng Diyos sa satuya, urog na makapagpakusog kan satuyang espiritualidad. Ipamibi niya to na ang kadunongan, asin katalingkasan na yaon sa satuya, urog na makapagpayaman kan satuyang relasyonin pagkamuot sa Diyos. Ang mamamayo kan satuyang selebrasyon ngunyan, iyo si Reverend Father Ryan Fenis, Kura Paroko kan St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw. Matindog po kita sa pagpuon.
Sangaran ka nama asingkan aki asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangdanta ang pagkamot kan Dios asinan pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sa tuya man pong idulot sa mahal na Dios ang sa tuyang mga personal na intensyon sa misangunyan. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tangani bagkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos sa mga makakamhan, lilingya kami nin pagkaherak. Tinubos mo kami, asing ginibo mong sa imo mga aki, diyan kay Kristo.
tawan sa mo ang tunay na kaligtasan, asin dara kami sa kamurawayan na sa imong panuga. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan yamo sa imong aki, na kaibamo sing kan Espiritu Santo, na hubuhay sa nagahade sarong Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag kan enot na babasahon, an mensahe na tinawan kan Diyos ang tawo nin kadunongan, tanganing gamiton sa tamang paagi, asin masabotan ang Diyos non nakabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Si Isay ang nakakasabot kan hatol nin Diyos. Si Isay ang nakakaisi kan kabutan nin kagurangnan. Daing halaga ang kaisipan nin tao, asin ang satong mga kamukhaan, garong dai mauutob. Huli taan hawak na malalapaon, nakakagabat sa kalag. Asin ining daganon na iirukan, nakakagabat sa isip. Masakit niya tong maukudan kung ano ang nasa daga. Masakit niya tong makua kung ano ang uya sa satuya. Alagad, si Isay ang makakaaram kung ano ang nasa langit. Dapit sa imong kaisipan, si Isay ang makakasabot kayan. Kung dai mo tauan nin kadunungan, asin ipadara sa iya ang sa imong banal na espiritu, hali sa langit. Kaya, andalan kan mga yaon sa daga, tinatapos asin ang mga tao, hinuhulitan kung ano ang sa imong kabutan, asin ilinigtas sinda, kan kadunungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan samuyang paalawan. Sa gabos na panahon kagurangnan, ikaan samuyang paalawan. Ang tao sa imong ibinalik sa kabukabo, asin sinabihan mo, bumalik ka, aki nin tao, sa imong atubang ang 1,000 taon, garusa nang nakalipas na panahon, sarong oras nin pagpuka sa banggi. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Ang mga tao, pinapaagi mo, siring sa pangaturugan, siring sa duot minatubo pagkaaga. Pagkaaga minatubo asin minaburak, pagkahapon naluluyos asin naaalang. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Ipinahiling mo sa muya na bilang sana ang mga aldaw nin samong buhay. Nganing magmadunong ang samong puso, kagurangnan patawad, anggot ka sagkod paman, kahiraki ang sa imong mga sorgoon. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. Pagkaaga, panua kami kan sa imong pagkamuot. Gabos na aldaw kami maawit, asin mauugma. Kaugmahan itao mo sa mo, katimbang kan sa mong kasakitan, katimbang kan mga taon, na kaidto kami nagtios. Sa gabos na panahon kagurangnan, ika ang samuyang paalawan. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa kamaotan ni San Pablo, nalugod ako on giraray ni Filemon, si Onesimo, bako lang bilang uripon, kundi bilang sarungtugang. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Filemon. Alagad huli sa pagkamuot, nakikimaherak ako sa imo. Ako, si Pablo, na sarong sugo ni Kristo Jesus, asin ngunyan, nabibilanggo huli sa iya. Kaya, nakikimaherak ako sa imo para ki Onesimo,
na naging espiritual kong aki digdi sa bilangguan. Pinababalik ko siya sa imo, ngunyan nagaroman sana, dara niya ang sakuyang puso. Buot ko kuta na digdinas sana siya sa kaibahan ko, mantang nabibilanggo pa ako huli sa marahay na bareta. Tanganing mapaglingkodan niya ako, imbis na ika maglingkod sako. Alagad, habo kong piriton kang tabangan ako, kundi maot kong gibuhon mo iyan sa sadiring buot. Kaya, dai ako magibon nin anuman, kung dai mo uyon. Tibaad na pasiblag sa imo si Onesimo sa halipot na panahon, tanganing makabalik siya sa imo, sagod lamang, bako bilang sarong uripon, kundi urog pa kaysa uripon bilang namumutan na tugang ni Kristo. Mahalaga siya sako. Urog siyang magiging mahalaga sa imo bilang uripon asin tugang sa kagurangnan. Kaya kung binibilang mo akong kaiba sa mga ginigibo mo, akoon mo siya giraray, nagarong ako an inaako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kadakol kan tawong nagsunod kay Jesus. Nagatubang siya sa inda asin nagsabi, "An magdulok sako, dai magiging disipulo ko." Kon urog na namumutan niya kaysa ko ang sayang ama, ina, agom, mga aki, mga tugang, asin ang sa iyang sadiri niyang buhay. Anday magpasan kan sadiri niyang krus, saka magsunod sa ko, dai magiging disipulo ko. Kung igwasin dang buot, sa indong buot magtugdok nin tore, bakong minatukaw nguna siya, dangan maaraman, kung igawa siya kan tamang halaga na ikakapahaman kaiyan. Takon ikabugtak na niya ang mga fondasyon, asin dais siya makapahaman, pagingisihan siya kan gabos, asing sasabihan ang tawong iyan, nagpuon magtugdok, alagadai nakapahaman. Kung may sarong hadi na buot makigyera, sa saro man na hadi, iisipon ngo na niya kung kaya niyang makilaban na 10,000 sana ang soldados niya, tumang sa 20,000. Kung dai niya kaya, mapadara siya nin mga sugo, asin mahagad ning katuninungan, mantang harayo pa ang sa iyang mga kalaban. Siring man, ang dai sa indo magbaya kan gabos na sa diri niya, dai magiging disipulo ko. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo.
mga namumutan ko mga tugang kay Hesus Kristo. Sa pagbalangibog, kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus kan marahay na bareta, sa kadakol na mga tao, kadakol po kan nagsusunod sa tuyang kagurangnan. Kaya, kan mahiling kan sa tuyang kagurangnan, nakadakol kan nagsusunod sa iya, nagtaram siya sa mga tao. Kan mga dapat na hilingon niya tong requirements, tanganing maninigo sindang magsunod sa tuyang kagurangnan. Ano ang sabi kan sa tuyang kagurangnan? Enot, tanganing maninigo sindang magsunod sa tuyang kagurangnan, kaipuhan na dain damalingawan kon si isay ang pinakaimportante sa saindang pagkabuhay. Asin sabi kan sa tuyang kagurangnan, ang pinakaimportante sa buhay, nin buot magsunod sa iya, bakuan sa iyang sadiri, nian sa iyang ama asin ina, nian sa iyang agom o mga aki, nian sa iyang ambisyon. Ano ang buot sabihon kan sa tuyang kagurangnan? Masunod ka mo sa kuya, kaipuan aram nindo kung isay ang pinakaurog sa indong buhay, ang pinakaimportante sa indong buhay. Asin iyan mayong iba, kundi ang mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos, iyo ang pinakaimportante sa buhay, nin buot magsunod sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Siya ang numero 1 sa saindang buhay. Kaya, makatabang manlugod ini mga tugang sa satuya, lalong-lalo na po sa tuyang paghurop-hurop. Tabaka minasabi kita, si isay ang numero 1 sa buhay mo. Baka magsabi kita, ang numero 1 sa buhay ko ang Diyos. Pero kung maghuhurop-hurop kita, asin talagang hihilingon niya to ang sa tuyang buhay. Madidiscover niya to mga tugang. Nabako palan ang Diyos ang numero 1 sa tuyang buhay. Mas kadakol kitang mga bagay na mas natatakwanin panahon kaysa sa mahal na Diyos. Minsan kayan, mas urog sa satuya ang satuyang trabaho. Diba? Mas kadakol na oras na itataon niya to sa tuyang trabaho. Tapos, pinag-iimutan niya to ang panahon niya to para sa mahal na Diyos. Kadakol na po akong naingkwentrong mga tao na minasabi, Father, mayo na ngay akong panahon sa pagsisimba. Taano niya ako tamayo ka ng panahon sa pagsisimba? Kadakol ngaya, Father, kan sa kuyang trabaho. Diba? Dawa ngaya Domingo nagtatrabaho ako. Iyan niya ako ang problema mo. Kadakol kan sa imong trabaho, kaya mayo kaninin panahon sa mahal na Diyos. Kaya magayon po mga tugang na paghurop-hurupan niya to ang mga bagay na ini. Kabaka madali sana po na magsabing pinakaimportante sa buhay niya to ang Diyos. Pero kung sa hararom na paghurop-hurop, madidiscover niya to, baka bako man talaga ang Diyos ang numero 1 sa satuyang buhay. Sana siya talaga ang numero 1 sa buhay niya to. Bako ang satuyang sadiring buhay, ni ang satuyang mga namumutan sa buhay, ni ang satuyang mga ambisyon, ni ang satuyang trabaho. Ang ikaduwa mga tugang na requirement, tangani na maninigo kita sa pagsunod kay Hesus Kristo, iyo po ini. Kaipuhan, magpaasan ka kan sa imong krus, asin magsunod ka kay Hesus Kristo. Pag mapapadapit na po mga tugang sa krus, habok niya tong pag-urulayan. Taano po ang krus magabat, di ba? Kaya nga ni pag nahiling niya to ang krusifeho, na kung sain dyan po nakapakuan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, ano po ang sa tuyang naiisip? Pagsakripisyo, pagsakit. Dawa po baga pag nahiling niya to, ang ladawan kan el divino rostro, ano ang sa tuyang nahiling? Ang lalawgon ni Jesus na nagsasakit, nagsasakripisyo, nagpapabulos nin, bako sa nang ganot kundi dugo. Kaya habok niya to kan krus, di ba? Pwede man niya tong mahiling ang mga krus sa mga pagsubok asin problema na minaabot sa tuyang buhay. Di ba? Mayo dai po kita makakalusot sa mga problema asin pagsubok sa buhay.
habang nabubuhay kita sa kinakban na ini, talagang may pagsubok, talagang may problema sa buhay. Diba? Pero, sana, mahiling niya to mga tugang ang positibo sa mga krus, sa mga pagsakit, sa mga problema, sa mga pagsubok na inaagihan niya to sa buhay. Kaysa naman po mga tugang magparareklamo kita, kaysa naman po mga tugang magparabasol kita, kagurangnan, nagpapangadji man ako sa imo, taano tada ako nakakahanap nin marhay na trabaho? Kagurangnan, pigpaparapangadji ko an sa kuyang agom na magbagong buhay, taano tada inagbabagoan sa kuyang agom? Kagurangnan, nagsasakripisyo ako para sa kuyang mga aki. Taano ta ang mga aki ko laka mga pasaway, di ba? Nalululong sa droga, nalululong sa mga mararaot na bisyo, di ba? Kaysa naman po magparabasol kita sa mahal na Diyos, hilingon niya to ang positibo sa mga pagsubok na inaagihan niya to mga tugang. Remember po mga tugang, si Santa Monica, pirang taon niya po pigparapangadji asin pinagsakripisyohan an sa iyang agom. Sa laog po nin 30 taon. Diba? Taan sa iya po bagang agom si Patricius, pagano. Asin talagang pasaway na agom. Pero nagbagong buhay. Diba? Pakalipas nin 30 taon. Naging katolikong Kristiyano, nagbagong buhay. Pirang taon niya pinagparasakripisyohan asin ipinagpangadjian sa iyang aki na si Agustin. Di ba si Agustin, sarok man na pasaway na aki. Ta sabi nga ni kayang kung ano an puno, iyo man an bunga. Kaya an ama pasaway, kaya naging pasaway man si Agustin. Pero dainawaran nin paglaom si Santa Monica. Aroal daw nagpapangadji, nagdudulot ng sakripisyo para sa Diyos, para sa konversyon kan sa iyang akin sa Agustin. Ano ang nangyari kay Agustin? Pakalipas ng 17 taon, nagbagong buhay. Diba? Binayaan ang mararaot na bisyo, naging padi, naging obispo, diba? Asin ang pinaka magayon sa gabos, naging santo kan Romano Katolikong simbahan. Dawa palan pasaway, dawa paran parakasala, basta magbagong buhay, basta naghihingaw na maging arog kay Kristo, nagiging banal, nagiging santo o santa kan sa tuyang simbahan. Kaya ini po mga tugang ansekreto, tangani na magtalubo kita sa kabanalan, hilingon niya to, ang karahayan, kan mga problema, asin mga pagsubok, na inaagihan niya to sa buhay. Kasi, pagdaipo niya to nahiling ang positibo, karahayan, kan mga problema asin pagsubok sa buhay, mas magagabatan po kita na darahon ang satuyang buhay sa kinakban na ini. Mas magagabatan po kita na mabuhay mismo sa kinakban na ini. Kaya kita matakot kasi Jesus nagsakripisyo para sa tuyang kaligtasan. Diba? Sa pagsakit niya, nakamtan niya ang sa iyang kamurawayan, nailigtas pa niya ang gabos na tawo sa kaoripnan nin kasalan. Kaya magpasan kan krus, diba? Ako niya to ini, naigwanin kagayagayahan, naigwanin pagkamuot para kay Kristo. Siring man magsunod kay Kristo na sa tuyang kagurangnan. Siyempre kung masunod ka kay Kristo, masunod ka kay Kristo. Asin kung masunod ka kay Kristo, papakarhayon mo an sa imong buhay. Alangan man masunod ka kay Yesu Kristo, pero an sa imong buhay sa demonyo. Di man po yan pwede. Nasa demonyo an sa imong buhay, pero gusto mong magsunod kay Kristo. Kung masunod ka kay Kristo, dawa masakit, isa sa buhay mo, ang isinabuhay kan sa tuyang kagurangnan. Asin ang panghuri po mga tugang na requirement, tanganing maninigo kitang magsunod kay Yesu Kristo, iyo po ini. Na sana makamtan niya to ang pinakaurog na kayamanan sa tuyang buhay. Asin ang pinakaurog na kayamanan sa tuyang buhay, bako po ang material na kayamanan. Bako po ang kwarta. Bako po ang material na kayamanan. Kundi spiritual na kayamanan. Diba? Na magdadara sa tuya sa mahal na Diyos.
Kung mag-asenso man kita mga tugang sa tuyang buhay, gamiton niya to an sa tuyang pag-asenso. Diba? Tangani na mas lalo kitang maging closer sa mahal na Diyos, asin marahay na relasyon sa kapwa. Kung naging mayaman man kita, dain niya to sa dirihon an sa tuyang kayamanan. Kaya siguro naging mayaman ka, kasi buot kang tukduan kan sa tuyang kagurangnan, na gamiton mo an sa imong kayamanan, tanganing mabuhay ka sa kabanalan, tanganing mas makapaglingkod ka sa Dios, tanganing dai mo paglingawan an mga dukha, di ba? Kaya ngani sa tuyang simbahan, igwa kita kan inaapod na preferential option for the poor sa mga dukha. O kaya kung mag-asenso man kita sa tuyang buhay, gamiton niya to iyan, tanganing mas lalo kitang maging harani sa Dios, siring man sa satuyang mga kapwa. Mga tugang, day kita matakot. Taano po, tatabangan kita kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Day kita matakot. Taano po, yaon an satuyang mahal na ina. Diba? Nuestra Señora de Peña Francia. Gigiyahan niya kita sa padagos niya tong paglakbay, tanganing maging harani kita sa sayang aki na si Jesus, na maging arog kita kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin da inay hiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki dahil nilalang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tawo asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nalalaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria asin nalitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiw sagkod sa kagadanan asin ilubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa pagkong sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo. Kagurangnan asin kagtaunin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahiga ko ning pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mga tugang, ninhulitas sa tuyang sadiri day kita makakaligtas, mamibikitas sa tuyang langit no na Ama, asin hagadon taan sayang pagkamot asin pagkaherak. Ang sa tuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na simbahan, mga obispo asin kapadean, tanganing huli sa saindang pagkaminoroot mootan asin pagkaherak, mahiling si Kristo na buhay sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, urog na ang satuyang presidente sa Pilipinas, ang mga gobernador, alkalde asin kapitan sa barangay, tanganing sa indang paurugon ang katanosan asin karahayanin kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang mga nasa kahorasaan, mga dukha, bako sana sa mga bagay na material kundi man espiritual, tanganing da isinda makalingaw sa paghagad kan pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing danay kitang maghinanyog kan pag-apod nin Diyos, asin magsimbag sa marahay na buot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. O Diyos, sa muyang paalawan asing kusog kahiraki kami, hinanyugan sa mong pakimaherak,
hilingaan kabugtakan kan sa imong banwaan, hare pabayae, at ngani ampuna asin suruga, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios ning katuninungan asin pagkamuot, ining atang yamo ngunyan magdulot-lugod sa imo nin tunay na pagsamba asin makasaro sa muya dayan sa imo. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan saen. Magpasalamat sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagka-Diyos, at ngani itinagama mo ang bulong sa pagka magagadanon mimansa na, asing kun anoan ikinapahamak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya, anokbo nin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nagugma sa atubang mo, sagkod paman, nagarang kami na ipagbuot mo, na makasunong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmanin mga magkairiba na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamangki, pagguanyaman ng kalis. Asing giraray, pagpasalamat sa imo, tinaho siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynan kalis kan sa kuyang tugo, kan bago asin dalay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Yaromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, San Juan Evangelista, asin apostol, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, maganigong maging kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asing sa iya, sa imo Diyos sa magmakakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na miibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Hesus Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kong maninigo, di ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, an sa imong tataramon asin ining Eucharistia, nagtatao sa mo ning kusog asin buhay, mapakinabangan milugod an balawg na ini,
tanganing makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po na po para sa pasasalamat asin announcement. Pasalamatan ta po ang satuyang celebrante ngunyan na si Reverend Father Ryan Fenis. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and Family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman po ang mga nagbasa, asin Ministro Laico, asin ang gabos na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misanin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Ang misa pong ini madadalan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabadalon kan Dios ang sa indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa tuyang katolikong pagtubod. Katolikong pagtubod kan mga kaakian, mga jóvenes, mga adulto, asin mga nakakamatuas sa tuya. Bendisyonan asin bulungon kan Dios ang mga naghihelang, magkaigwalagod sindaning kaumayon sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama asin ang aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos.